Muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Está ali, está a fazer as live. Também falam coisa muito importante. Ontem fez aquela live, eles bloqueiam live. Eles bloqueiam live, então hoje você está fazendo esse live ligou-se ali que se você valorizam, se você dá valor, se você pa, se você dá alguém valor, dá na vida, quando na morte. Gente, que ali que é live de gosto ali, já compartilha rápido ali para modi, tem um grande show que é também. Gente, Cabo Verdeano já troca morte para vida, vida para morte. Gente, já compartilha, compartilha, chama ministro, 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 chama ministro. Favor para modi, não está cabeça abaixo. Abo que dia que não te muda vida para morte, morte para vida. A não nos está mais do que Jesus. Jesus está valorizando é na vida. Palavra do Senhor valoriza vida. Depois, go, o resultado de o que vive na vida, você vai ser julgado para a palavra ou para o Senhor ser superior nos Deus para hoje cozer que você faz, se faz só maldade que tem ninguém que está te de cozer que que está feito que eu vou morrer. A mim fala, Deus dá o canto na glória. Deus que será um canto na glória. Canto, glória que tem canto. Deus é todo. Deus compartilha, gente. Deus compartilha. Não está com pressa, não atrasa, um cozinha. Não atrasa para nós. Está um show, não deixa a carteira na casa. Depois de que um X caminhada, que não olha para nunca tinha carteira comigo, nem carta de condução. Então, bem para trás, não está atrasado. Manca está tempo de me aquele assunto ali para morrer, que ele é mais do que dinheiro que está ganha aquele. Nós ouve, nós ouve, gente. Gente, crioulo já troca vida para morte, morte para vida. Aquele que, que é live, nós compartilha. Ontem esse bloco live, esse quer se ninguém hoje live em fazer sobre aquele para morrer, esse que é para no papel de morte. Aí isso que se hoje alguém está morre na Cabo Verde, um traz do outro. Aí que se tem morte. Gente, aí que se tem morte. Aí que se tem morte todo dia. Isso que se tem problema todo dia. Tem, todo dia problema. Gente, agora nem começa a live. Vem cá compartilha. Espera um pouquinho. Ele se que para poder conduzir com o GPS. Ok? Gente, Cabo Verdeano. Isso é para pequeno para minha família. Isso é para pequeno para meus amigos. Isso é para pequeno para meus conhecidos. Para todo mundo. Cabo valoriza a hora que morre. Cabo dá um valor a hora que morre. Valor hora que morre é loucura de boa cabeça. Valor é na vida. Deus dá-nos vida para nos valoriza a vida. Deus que dá-nos morte. Para morre. Só morre. Facebook é seu. Facebook, se alguém morre, o teu irmão, tem um alguém que está morre, está por assim. Oh Deus, dá-lhe um canto na glória, oh Deus, cancela se alma, oh Deus, que ali, oh Deus, que outro. Tudo alguém está põe foto no Facebook, está mostra que de facto você sente compaixão para ele. Gente, acabo sente compaixão para mim, hora que morre. Hora que morre, acabo sente pena de mim para morrer. Hora que alguém morre, já morre. Já acaba. Se livro, se vida, já se fichado. É uma hora que termina um casa, então, você fazia um casa. Casa já está você morre nele, então. A bom então você tabago fica o pedreiro, já te fica chateado para morrer, ele termina a casa, ele diz que tem nem ganha pão nem nada mais que ele casa. O pedreiro te fica contente para morrer, eu soube, pedreiro te fica contente para morrer, de ele realiza, de ele fazer aquele casa. Então, na vida, Cabo Verdeano se te valoriza, alguém hora que morre, mas Cabo Verdeano vive na mentira. Para morrer só na mentira. ki bu ta konsigi faze kel-la? Purkê si bu ka purdua-m na vida, bu ka ta purdua-m na mórti. Djenti, sta sértu ô sta eradu? Djenti, es responde-m, Sta sértu ô sta eradu? Ningen ka ta purdua ningen baxu di txon. Ningen ka ta da ningen konfiansa baxu di txon. Ningen ka ta ama ningen baxu di txon. Ningen ka ta valoriza ningen baxu di txon. Pamodi la la é lokura, bo la bu ka pode. La, óra ki un algen móre, ka nos kategoria. Anos, nos kategoria é na vida. Sima N ta odja, é mo ki kabuverdianu é, kel asuntu li es ta blokia. Es ta blokia kes live li. Pamodi é un live prublemátiku. Bu família ka ta txoma-u na tilifóni, ka ta pâpia ku bo, ka ta da-u un konbérsa, ka ta da-u mural, ka ta faze nada ku bo. El ta trata-u mal, el ka ta liga-u, el ta dispreza-u. Bu ta pidi un apoiu na el, el ka ta da-u. El ta fla-u bu sta sô na dróga, bu sta sô ta bebe, bu sta sô na fésta, bu sta sô na lokura, pamodi bo ka ten juís, abo é kel-li, abo é kel otu. Es, abo família ki ta bandona, ka ten ningen ki ta bandona algen más di ki propriamenti família pa bandona-u. Família sabe abandona se família. Ha? Família mágua família. Si ten algen ki ta mágua algen é bu família, é bu irmon, é bu primu, é bu mai, é bu tiu, é bu tia, é bu mudjer, é bu maridu, é bu fidju. E ten un puder de magoa-u ki as vezes si bu ka kudadu bu ta doda pamodi e konxe-u, e ten o mesmu sangi ku bo. As vezes nhos ben di mesmu bariga, di mesmu familia, di mesmu kaza. El é el ki ta ba subi pa el magoa-u. Duranti vida e ka ta da-u oportunidadi di di nhos rikonsilia, e ka ta da-u oportunidadi di nhos konvive, e ka ta da-u oportunidadi di nada. So bu móre, el é primeru ki ta da ataki riba di kóba pa bu ser nteradu. Nhos odja li, ami dipôs ki nha vida muda, nha mai, N faze nha mai txeu mal. N faze nha mai tantu mal, ma nha mai mora ki kada mal ki N faze nha mai, más nha mai ta gosta di mi. Po más el ta priokupa ku mi. Ka gosta, xa N troka palavra. Nha mai nunka abandona-m. Nhas tiu fla, Oh mudjer, abandona Alex, larga Alex na mon. Família, amigus, tudu, tudu ta fla, larga-l na mon. Má un kuza bunitu ki N tive na nha mai é ki antis di nha mai móre, ami nha vida dja mudaba. Nha mai konxe pelu ménus un kuzinha di kel Alex mudadu. El ka gostaba di mi di faze live. Kel-li ki éra nos prubléma, má N tinha otu prubléma, álkua, paródia, lokura, roba dinheru, konta mintira, tudu-is. Nha mai sénpri ta fla, Nha fidju, toma juís. Má ami N ka ta liga nha mai. Nhos obi, N ka ta liga nha mai. Dispôs di ki nha mai ben odja-m rekuperadu, dispôs di ki nha mai móre, N ben sabe kuzê ki é mai. Ami N ka sabia kuzê ki é mai, nau. Pamodi mi, dispôs di ki nha vida muda, N tive poku ténpu ku nha mai. Pamodi mi éra más dodu fidju ki nha mai tinha. Dispôs di ki nha mai móre, avês N ta xinti mi sô N ta txora. Ami N ben Mérka, nhos obi, stranjeru ka ten família. Nhos obi sensa pa nhos, stranjeru ka ten família. E ta da-u gazadju pa poku dia, asves propriamenti é família ki ta pô-u na disgrasa, pamodi Família ka sta la pa bo nau. Família ora ku sta ben stadu ki família ta txiga na bo. N ten tiu, N ten tia, N ten primu, N ten irmon, N ten tudu algen li na Mérka. Nha irmon djuda-m sin. E djuda-m ti undi e pode. Pamodi ten se mudjer i ten se família. Mas Ninhun otu família di meu ka djuda-m. Ninhun otu. N ten primu, N ten tiu, N ten tia. Kredu, nen ses kaza N ka ta txiga pértu. Agóra, óra ki N móre, nhos obi, óra ki N móre, tudu nha família ta ben txora. N ten tiu na Kabu Verdi, N ten tius na Kabu Verdi, tias na Kabu Verdi, N ten primus na Kabu Verdi, N ten primas na Kabu Verdi, N ten na Europa. Otu ki nu ten más di ki 50 anu nu ka papia. So N móre, el é ki ta da-s brudjas pa i fotu. Otu ti ta toma pezu. Mas ami N kre fla nhos un kuza, si bu kre valoriza algen, nu valoriza-l ku vida. Ka nu xa-l óra ki nu móre, no. Ô óra ki sta ku kánser ô ku sida ô un kalker prubléma riba di kama ki ka ten kura pa el móre, ki tudu família ta ben tenta mostra pamodi es ta djuda-l pa el móre. Abo, ami djuda-m pa N vive, ka bu djuda-m pa N móre. Nton, nos kabuverdianu dja nu toka prinsipiu. Deus ta salva ken mortu, sima Jizus fla, Deixem os mortos enterrar os mortos. É sin ki kabuverdianu sta. Nu sta mortu sakedu ta anda. Abo, maior morti ki ten é kuandu bu tene bu vida mortu. Maior morti ki ta izisti é kuandu nos so é móre. Kuandu nu ka tene amor pa nu da algen, kel-li ki é mórti. Abo, kel mórti li na vida é más mórti ki mórti di ba baxu txon. Pamodi abo, kel otu mórti ba baxu txon, tudu ser umanu ten ki ba, ten ki móre. Ma tudu ser umanu ka ta móre ku dentru di vida pa el vive. Ten ser umanu ki é dretu, ten ser umanu amorozu, ten ser umanu atensiozu, ten ser ten ser umanu umildi. Kel-li ki é vida. Agora, un ser umanu ku maldadi na kurason, un ser umanu ki ta dizeja mal a se irmon, a se primu, a se família, a se amigu ô di algen ki bu ka konxe. Abo bu ta oia algen na Facebook, bu ta oia Alex na Facebook ta faze live, abo nunka nu odja. Nhos oia mo ki algen ta sta mortu li, abo nunka N oiau, abo so bo ki ta odjan, ku ami é na Facebook, ami N ka ta pode odjau, mi N ka konxeu, N ka se si bu ta izisti, N ka sabe si bu nomi, mas abo bu ka konxen, nunka nu papia. nen na tilifoni, nen na internet, konta más di nu odja konpanheru. Ami N ka se si u ta izisti, ken ki é bu mai, ken ki é bu pai, ken ki é. Bo bu ta dizeja-m mal sen nunka N falta-u, N limia bu nomi, N roba-u, N debe-u nada. Bo bu ta faze-m maldison. É pamodi nos povu. Nos povu sta na un dikadênsia spiritual. Abo, morti spiritual, nhos obi. Morti spiritual é pior morti ki pode izisti. Nhos obi zen fla nhos. Morti spiritual, bu ta morre, ma Bu ten fidju, bu ten mudjer, bu ta anda, bu ta trabadju, bu ta kume na meza, bu ta ba festa, bu ta bebe, bu ta fuma, bu ta ten seksu, bu ta faze tudu kuza ki ta fazedu. Mas abo bu sta mortu na vida. Kel-li ki kel-li ki é morti. Palavra do Sinhor fla, é na vida ki sta morti, é na morti ki sta vida. Nton, si abo óra ki bu bai interadu, abo la dje, la ka ten tadju. Ma pior morti é kuandu bu ta mata bu irmon ku boka, bu ta mata bu, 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 bu kunhisidu, algen ku ka konxe, bu ta mata un ser umanu ku odju, ku raiva, ku vaidadi, ku orgulhu, ku siumis, ku inveja. Kel-li ki é maior morti ki ten, pamodi li bu ta mata bu kabésa. Abo si bu ten ódiu i raiva di mi, é pamodi bo ki sta mata bu kabésa. Bu ka sta, bu ka ten raiva di mi, bu ka ten ódiu di mi, nau. I óra ki ami N móre, go ku ta ben fla-m go, Oh, ah nha jenti, Alex go Nu ka ta da dretu, ma era bon algen. E ta fazeba live, e ta lutaba pa povu, e kel-li, ah, nha jenti. E ta txoma ses amigu, e ta konpartilha na pájina, Alex dja móre, nos eroi dja móre, ô kel mandador di bóka dja móre. El go era bon algen, e ta preokupaba ku se povu, i, i kapás ti di fazedu, fazedu monti filmi, monti koizas di Alex, ti. Asenbleia Munisipal, es pode pô-m na Asenbleia Munisipal. Kel-li é kel gaju ki ta lutá pa povu, el ki é diputadu di Kabu Verdi. É kapaz di es faze tudu. Alén ki el ta papiá kóntra mi, kóntra nos tudu li, pamodi nos nu ka sta dizenvolve país, má el da se kontributu na menti di kabuverdianu. Kada algen ta sai ku se dodisi. Morti ka ta obi, morti ka ta odja, morti ka ta konprende, morti ka ta komunika, morti ka ta xinti. Agora ku tra un pé di mangi, ki bu sapa ki pé di mangi, ku tra-l di txon, ku raís ku tudu. É sin ki é vida. Agora ku tra un, un, un pé di mangi, abo si ten un pé di mangi, tudu, tudu anu e tra un monti pé di mangi. E tra un monti mangi. Bu ta kume monti mangi tudu dia, bu ta tudu dia bu ta kume monti mangi. Abo ku tra-l raís, bu tra-l di txon interu. Abo es otu anu bu ta pensa na kume mangi di kel pé di mangi? Nau. Pamodi? Pamodi é loucura. Si bu pensa bu sta kume pé di mangi, bu sta kume mangi kel otu anu, abo dja é un doidu pamodi kel pé di mangi ka sa pari mangi mas pamodi dja tra-l di txon. É sin tanbe ki é vida. Abo na vida, si bu ka valoriza-m, bu ka kumunika ku mi, nen na alegria, nen na tristeza, nen na u ki for, é na morti go ku kre ben retribui-m kel ki kel ki N ten? Es responde-m, Ami é un artizon ki ta sta na diáspora. Artizon na diáspora é poku. N sta na kaminhu di morning show. N skese kartera, nha kartera ku tudu karton, ku tudu nhas dukumentu na kaza. Dja N ben ti txiga na, N ben toma un kafé pa N kontinua nha kaminhu. N ta ba txiga kuazi 20 ô 30 minutu di atrazu kel lugar. Ka ten prubléma, pamodi N sta ku vida. Nunka ka bu doda na vida ku situason ki é ki é situason temporário. É ka permanente. Yes, can I take latte, medium latte, hot latte? Was medium came without my wallet? Okay? Medium, medium latte. Yeah, hot latte, yes. All right, 373, first one. Ok, man, thank you. I appreciate it so much. Thank you. Nhos obi, nton, koisa muito importante. E bu ta ba aeroporto, ami nsta na França, vive espiritualidade incrível. Nsta na França, dos bes N perde avion. N ba França dos bes, kantu, ami nunka N perde avion, mas N bai ku nha pikena dos bes. Mudjer ten txeu kuza. Nhos sa ta obi, mudjer ten txeu kuza. N perde avion dos bes na França. Nhos obi, só un momento, gente. Just a moment, I think. I, I went quickly to see if we can get it, you know. So Yeah, it's take funny. it. It's actually funny because after you left, somebody else Ask the same one. also forgot their debit card. They also needed to get out of that. Yeah, that's cool. Então, Here, thank you, man. I appreciate it so much. The, the, it's okay. I love them. Have a good day. Yeah, okay, thank you. E, então, kuzê ki N sa ta fla nhos? Abo Deus dja tra-nu di Kabu Verdi. Nhos obi, Deus dja tra-nu di Kabu Verdi. Nos ki é imigranti. Deus dja tra-nu di Kabu Verdi, dja traze-nu Merka, dja traze-nu Europa, dja ben da-nu glórias, dja ben da-nu benson, dja ben da-nu trabadju, dja ben da-nu família, dja ben da-nu kaza, dja da-nu oportunidadi. Nu sta na un mundu, na kel sonhu ki nu ta imajinaba. Ami dja N ka sta sunha ku Merka más. Ka ten un imigranti ki sta ta sunha na undi ki es staba dja ben kel téra. Abo dja dja bu atera, dja bu konklui un objetivu, dja bu txiga Europa, dja bu txiga Merka. Agora, bo na Merka, go bu sa ta ben poi go na bu paranoia na kabesa di bu fika kontra Alex. Ora Alex fika kontra bo. Kel-li é un loucura ki nu tene na mundu. Ano no sonhu. Gente, kel-li é maior coisa do mundo, pronto. Abo, dja bu faze take off in your dream, you have a dream, you take off, you take a flight and you landing, you realize your dream. Bu realiza bu sonhu. Abo go bu sa ta ben poi go, ami, ó Bifi ki sta nes momentu, ó Bifi, ó Ana Muniz, ó Eliseu Fontes, ó Domingo, N sa ben poi go na nha kabesa pamodi N ten ki fika kontra el ku raiba del. Ok, thank you, I appreciate it so much. Yeah, ok, you too, thank you. Nhos odja un kuza di go. Kuzê ki N sa ta ben faze, nhos diskulpa-m. Kuzê ki N sa ta ben faze, N sa ta ben go fitxa nha kurason, ki Deus dja da-m un grasa, Deus dja pô-m na primeru mundu, na Amérika, país más dizenvolvidu du mundu é Amérika, ka ten país sima Amérika. Ami, si Deus pidi-m pa N torna nase di novu. N ta fla-l, Baze N nase na Mérka, baze N ser merkanu. Nhos akridita kuzê ki N sta fla nhos? Pamodi kel país li é un país ki nu sunha pa nu ben, nu sta li. Tudu kabuverdianu ta fla, Ami N ka ta troka Kabu Verdi ku ninhun país. Ya, ami N ka ta troka Kabu Verdi ku ninhun país. Mas ami kel ki Mérka da-m, Kabu Verdi ka ta da-m. Kabu Verdi N nase la. Nton, N ten tudu direitu, nhos obi, N ten tudu direitu di ser kabuverdianu. Ma kel ki Merka da-m li ka ta. Nton é pur isu ki na vida ki nu ten ki valoriza koizas na vida. Ka bu valoriza, abo óra ki bu móre bu ta valoriza Merka? Abo, u inpurtanti óra ki un algen móre, nhos obi ki é inpurtanti, valor di un algen sta na el. E riprizenta-u se valor. Óra ki bu móre, el ka ta pode aprizenta-u pamodi sta mortu. É ka bo ki ta valoriza-m. Anos nu ta vive ku odju na otu algen. Nu ta vive na prubléma di otu algen. Anos nu ta spéra pa nu labanta é pa algen pô-nu na altura. Anos nu ta fika dipendenti di opinion di algen. Si e faze-m un koiza sábi, N sta sábi. Si e ka faze-m sábi, N ka sta sábi. El é mau algen. Dja nha vida ta ruína. Nau! Nhos obi li. Ami na Mérka, txiga-nu Stadus Unidus di Amérika, nhos obi, mutu inpurtanti. Txiga-nu Stadus Unidus di Amérika, N entra moda ki N ben un mundu kantu N bai pa rukuperason, ki primeru dia ki es ba pô-m na un ospital, nhos obi ben, kantu N entra riba di kel ka, kantu N entra dentu di kel kuartu, nhos obi mutu inpurtanti, gentis, nunka N xinti vaziu na nha vida. Kel-li é ka di duénsa nau, pamodi duénsa bu ta podu na kama detadu, duénsa ki dizer kénser ô un kuza. Abo kel rekuperason ki N bai, ami ta anda, ami N ta papia, N ta odja, N ta faze tudu kuza, ma ami N sta duenti mental. Asin, kantu N entra dentu di kel kuartu ki nha ki nha ex-mudjer leba-m la, pô-m, es pô-m na elevador, kantu N entra dentu di kel kuartu ki es fla-m, li é bu kuartu, bu sta ta ben fika. Nha jenti, N bai N atxa más un gaju na otu ladu di kama, algen ki N ka konxe. Es pô-m na ladu di di janéla. Es pô-m na ladu di janéla. Nhos obi kuzê ki kontise. Kantu N vira pa rua, N odja tudu mundu ta anda, N odja tudu karu ta bai, N odja tudu lus, N odja tudu kuza. Ningen ka sabe na undi N sta, sô nha ex-mudjer ki sabia na undi ki N staba, el ki leba-m. Nunka N xinti vaziu na nha vida, má si N moreba N ka ta xintiba kel-la. Kuzê ki N ta faze? Abo nu ten ki da valor a konpanheru, má nos kabuverdianu, anos nu ka ta dexa konpanheru da konpanheru valor. Odja li. Ka bu dexa ora ki bu sa ta móre ki pa bu ben djobe bu pa bu ben djobe valor ki é pa algen da-u. Pamodi abo si bu móre bu ka meste valor. Abo meste valor é na vida. Abo na kama, na ospital inda bu meste valor, bu meste ánimu, bu meste onbru, bu meste algen pa papia ku bo, bu meste algen pa inkoraja-u, bu nu meste nu meste algu ki ta alimenta-nu nos spiritu. É ka ora ki bu móre ki N ta ben Skrebe, Oh, bo e grandi algen, abo e grandi kel-li, pamodi nos kabuverdianu dja nu troka vida pa morti. Un algen ten valor kuandu dja móre. Tudu algen ki móre di Kabu Verdi é bon algen. Gaju ba da kasu bodi, nhos odja un situason. Gaju ba da kasu bodi, gaju é se amigu, é konxe rapasinhu, é fidju di se amiga. Gaju ba da kasu bodi, mos ki ba da kasu bodi, ka se se da-l ku faka panha mos mal, gaju ka da kasu bodi morre. Ago inda es sa ta difende ki pamodi ki es mata, ki es mata gaju ki ba da gaju kasu bodi ku pistola ku arma pa pa da-l pankada, aí el difende faka tanbe i nhos diskulpa-m i algen ta fla-m pamodi é bon, bon algen. Abo ki dia ki ta ba ataka algen, ta ba da algen pankada, ta toma bu dinheru, ta toma bu tilifoni, ta toma bu fiu d'oru, ta toma bu dinheru i kapaz di da-u pankada di ratxa-u. Ami N ka sa ntende nos povu. Modi ki bu ta difende bandidu? Modi ku ta difende trafikanti? Modi ku ta difende un ladron? Modi ku ta difende bu. ta oia algen ta móre pa pulítiku ki konstrui stadu di koku ki gasta 10 milhon di dóla, más di 10 milhon di dóla, stadu i merkadu di koku fika ka sta. Inda algen ta kridita na kes algen la. Zé Maria Neves promete promete elikópteru. Ke, anhos é elikópteru bai Kabu Verdi, ki é anbulánsia. Mas, e ben podu Presidenti da Repúblika. Gentis, ami N ka kóntra Zé Maria nen N ka kóntra Ulisses. Kes algen ki ta difende kel-la, ta fla mi é kóntra. Ami gó é favor a verdadi. Nton, abo modi ki é bo? Nhos obi, mutu inpurtanti. Abo bu ten maridu dentu di kaza. Maridu sa ta ranja rapariga, sa ta kume minina fóra. Ma abo bu ta atxa kuma bu ta ama-l. Bu ka ta ama-l. Pamodi bo é ka amor. Ka ten un amor, ka ten ningen ki ta ama kel otu pa kel otu sa ta baza-l koru. Anos nu sa ta troka prinsipiu, anos nu ka sa ta valoriza vida, anos nu sa ta maltrata, anos é inimigu di nos propiu kabesa, pamodi nos nu ka sa ta prokura konhisimentu i sabedoria do Altísimu. Nu ka sa ta louva Deus, nu ka sa ser onéstu, nu ka sa ser verdaderu, nu ka sa ser umildi, nu ka sa ser sinseru, nu ka sa ta ser un algen konprensivu. Abo nunka eradu é sértu i nunka sértu é eradu. Nunka lumi é jélu, nunka jélu é lumi. Abo si bu troka no Gentis, ami N sa ta poi lanpida na menti di kabuverdianu. Abo si nu ami si N fika ta fla sin, N troka numeru un pa numeru des, N troka des pa sen, sen pa un, N tene sen dola na mon, N fla e un dola ki N tene, o N tene un dola, N ba banku, N fla si e sen dola ki N tene, ma e un dola. Abo kel ora N ta ba briga pamodi é 100 dóla ki N tene, sa poi pulísia, N ta fitxadu na kadia, N ta leba psikiatra pamodi ami N ka sta bon di kabésa. Pur izénplu, é proibidu anda ku pistola na mon na Mérka. É proibidu bu ten pistola si bu ka ten lisénsa. Agora ami N sa ta poi, N sa ta anda ku pistola pamodi nha pistola ki N tene é tilifoni, ma pistola ki ta mata. Nunka bu ka ta fla pistola é tilifoni, tilifoni é pistola. É kel-li ki é prinsípiu. Kel óra, si bu tene pistola na mon ta anda na rua, kel óra es ta txoma pulísia, pulísia ta ben ta serka-u. Si bu ka bota pistola, es ta da-u tiru, es ta mata-u kel óra. Pamodi bu ka pode anda ku pistola pa bu pode mata algen. Abo pulísia ta fika tudu ku medu, medu di bo pamodi bu tene pistola na mon. Pulísia ia fla-u pa bu tra pistola, pa bu bota, put your hand up or lay on the ground, stay on your knee. Stop it! Throw the gun! Throw the gun! We gonna shoot! Throw the gun! Abo sta fala não, é, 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 é telefone que tem. É que sa ta acontece na nosso Cabo Verdeano. A mim, me leva para eles poderem entender o que que é para com nós. Nunca que não valorizam alguém hora que está na caixão. E nunca que não fazem desejo de um alguém hora que está morto. Un algen mortu ka ten dizeju. Anos nu sta tudu na ignoránsia. Nha mai móre, nha mai móre, nha mai móre atxadu 4 óra madrugada mortu dipôs di un injeson ki es da di dor. Ami es txoma ma nha tilifoni sta mortu, pa sta na Mérka N ta fitxa nha tilifoni di noti pa N ten txeu tilifonema. Es da notísia, nha mai móre 4 óra palmanhan. Es da notísia banda 8 óra, 8 óra, sabe, uns 7 i tal pa 8 óra. Komu diferensa Kabu Verdi ku Merka é 3 óra di diferensa, axu eu. 3 óra di diferensa na Kabu Verdi, 8 óra, sabe, 8, 11 óra. Nha mai sta dentu di kaxon pa ba ntera. Ma mi kantu es da notísia ki nha mai sta dentu di kaxon, ami, ami N ka sta na mi pa N rasiosina. Nhos sta ta obi? Ami, kantu es fla-m nha mai dja móre, ki nha filha fla nha mai dja móre, N ka sa kridita, e ba mostra-m nha mai dentu di kaxon, ami N da-m paraliza, N da-m friza. Pamodi ami N sabe kuzê ki é morti. Ami, N ka sa ta ba pensa três, kuatu bês pa N intende kuzê ki é morti. Ami N sabe kuzê ki é morti. N sabe ma, mi sabe ma nunka más N ka ta oia nha mai. Nunka más N ka ta papia ku nha mai. Nunka más nha mai ka ta abrasa-m. Nunka ka ta izisti más nada. Ami N da N paraliza. Ago nha priokupason é kantu N purgunta ki N ba kaza, N ba deta, ki nha mai dja ba nteradu, ki N ben na mi. N fla si, pamodi ki nhos ka faze mamá otópsia? No, nu ka faze mamá otópsia pamodi dizeju di mamá é fla pa ningen ka faze-l otópsia, nen pa ka pô-l na frigorífiku, na friu, na friu pamodi na friu pamodi e ka gosta di fika na friu. Nhos ba ta odja, e ka gosta di fika na friu. Nton, pa ningen ka faze-l otópsia, ma e ka kre pa ningen ratxa-l se korpu. Nhos ba ta odja. Ah, nhos sa ta ntende? Nhos ba ta odja. Ah, Nhos ba ta odja, nhos ba ta ntende. Pa ningen, pa ningen ka ratxa nha mai se korpu. Kel-la é nha mai antis di móre, má kel-la é nha mai ka antis di móre. Nha mai ka sta duenti. Nha mai tinha dor, e ba ospital, e ba kel klínika, es da-l injeson, e móre. Nha mai na Mérka sénpri el ta flaba nos pa ka da-l, pa ka faze-l otópsia, pamodi el ka gosta pa ratxadu se korpu, tanbê pa ka pô-l na friu. Agó sénpri ta fla mamá, Mamá, bo modi ki bu ta pidi kel-la si abo óra ki bu móre bu ka ta xinti friu i abo tanbê bu ka ta pode, bu ta ratxadu korpu pa fazedu otópsia, bu ka ta, bu ka ta, modi ki N ta fla-u, bu ka ta, bu ka ta xinti. Mamá ta briga ku mi, ami N ta ri pamodi, pamodi N fla mamá, abo na mortu tanbe bu kre manda na algen? Abo mortu bu kre manda na algen? Ok, es fla, nau, dizeju di nha mai. Abo ki dia ki morti ten dizeju? So na un povu sen Deus, é so na un povu ki ka ta vive Spiritu Santu ki ta pensa na dizeju di un algen ora ki mori, mori, pon kotxi po riba di nha kaxon. Ó, faze un strip riba di nha kaxon. Ó, txera kokaína riba di nha kaxon. Pega un ganja riba di nha kaxon. Ami go, nha móre, ami N ta droga, ó N ta txera kokaína, ó N ta, ó, ó ami N ta da tiru, ó u ki for. N ta fla, da tiru riba di nha kaxon. Si N ta sta na diskotéka, ki N gosta di puta, poi putas karega-m nha kaxon. Kes minina, nhos paga-s moku pa es ben bistidu, mostra se ku strip pa es ben karega nha kaxon. Pamodi mi nsa morti nha dizeju era kela, pa mi era puteru. Nton, anos nu sa ta troka prinsipiu. Un algen mortu ka ten dizeju. Dizeju na un algen mortu ka izisti. Deus da-nu vida pa nu vive vida, non pa nu vive mortu. Pur isu ki kantu Filipi, pa mi es vídiu é karegadu, kantu Filipi Jizus txoma Filipi pa es bai. Filipi vira i fla si, I Jizus, nha irmon, i abo mamá Maria gosta li? Jizus fla si, Deixem os mortos enterrar os mortos. Ka signifika ki Jizus fla pa Maria ba ser enterrada. É un mison. Agora ki abo bu ba tropa, abo ku a tropa, Bu ka ta fla si, Nau, djentis, nau, N ten ki ba salva nha mai. Nau, abo bu sa ta ba tropa. Mison é salva nason, é ka salva bu mai. Mison é ka salva bu fidju ku bu mudjer, é salva nason. Nton, é un prinsipiu, é regra. Nton, na vida, abo tudu koiza sta na vida. Maldadi sta na vida, bondadi sta na vida, korupson sta na vida, amor sta na vida, iguismu sta na vida. Tudu koiza ki un ser umanu ten É na vida, na morte é ka izisti. Dja kaba. Ah, não, não. Ta morre un karkera algen, por exemplo, Xinó morre. N ta papia di kili pamodi es blokia live onti. Xinó bon gajo, bon jogador di basket, bon amigo, edukadu. Nu trabadja no mesmu empresa, no mesmu empresa. Nhos obi, mi ku Xinó nu trabadja na TRCV. Mi kabesa ka bali, el tanbe kabesa ka bali. Nu staba ku nos problema. I, ma nos nunka, mi nunka N foi makriadu. Ami nunka na na bairu, ô na mai, ô na nha família, ô na undi ki N bai, N oiadu komu makriadu. N sta fla si, Alex é dodu. Dodu na otu sentidu, pamodi mi N ka tinha konta. N ta pega txeu pikena, si N ta bebeba, N ta drogaba, N ta kel-li, N ta roba, N ta konta mintira, N ta kel-li. Ma ami nunka es odja-m ta da algen ku faka, ta ba da tiru, ta ba da kasu bodi, ta ta faze maldadi na algen. Ma mi tinha nhas prublémas. Sima tudu algen ten ses prubléma, mi tinha diferenti prubléma. Má si no móre, tanbê tinha se prubléma. Má si no é mansu, má tevi prubléma. Xinó móre tudu mundu. Mo mi nunka N sabia si algen ta valorizadu é na mórti. Ami kel-li N ka sabia nau. Abo tudu algen, algen ki otu ki nen N ka sabia. Mo mi ami kel-li nunka N sabia na mundu. Mo fazedu tudu kuza. Ami N kre pa kel ki Xinó fazedu la pa es fazeba el na vida. Abo Xinó bo sta nteradu. Mo un mos na Kabu Verdi kel koisa li e ba graba ku mi pamodi N fazi live. E fla-m si, Alex, Tyson, kantu Tyson móre, família ka ta liga Tyson. ABC, komu Tyson é di ABC, ki é nha timi di basketbol, nhos obi, Tyson di ABC, Komu e di ami tanbe era ABC, basketbolista. Tyson ka ta juga basket, ma Tyson el era nos fan. Nhos ta ntende? Tyson é fan di nos jugador. Ma el ta daba tudu se kurason, tudu se koisa pa ABC. Nhos obi kuzê kontise. Tyson móre. ABC ba faze-l interu go família ki ka sta liga Tyson ki sta na rua, ki sta ku prublema. Tyson sta é diabétiku, ta bebeba. Pô, na Kabu Verdi algen sta ta móre tudu dia, tudu dia ta móre algen. Ten kel morti ki sta ku vida, ten kel morti ki sta ba nteradu. Abo sta na Kabu Verdi tudu dia algen sta móre. Un algen ki ta bebe grogu tudu dia, ki sta intxadu, el sta ta móre tudu dia. Abo ka nu spera algen móre óra ki ki ka sta respira, nau. Ma nu sta ta obi algen ta móre tudu dia. I tudu mundu ta odja-l óra ki ki ka sta respira más, ke ten podu na Facebook pa e móre. Abo e sta moreba djuntu ku bo. Ami N ta oia fotu di txeu jovens na Kabu Verdi, N ta fla, Ave Maria. N ta oia algen ta fla sin, Oh, nha fika kontenti pa N oia-u. Mi N ta fika tristi óra ki N ta oia un jóven di nha idadi ki nu djuga bóla djuntu, tudu rabentadu, bexu rabentadu, bu ta el sen saúdi, bu ta kla ma el sta ba móre. Ami N ta fika tristi, N ta oia algen inda ta ta da palma, ta benxu pa un algen ki sta ta móre. I asves N ta kre papia, N ta kre kumenta, N ka ta kumenta pamodi mau nha primu. Xa N tirmina kel di Tyson. Nha amigu txoma-m fla, Alex, nu faze Tyson un, un, un interu más bunitu ki izisti na mundu, na Kabu Verdi. Dentu mi N fla, kuzê? Interu bunitu? Abo, Gente, ele, si nhos fla-m, ami N ka se si é mi ki ka tene kabésa ô povu ki, ami N ka se ki é mi ki ka tene kabésa. Algun algen sa ta da notísia ki es faze un interu bunitu. Ben li, algen óra ki móre, interu éra un kuza pa, pa pegá pa kemaba tudu algen ki móre. Ka ten interu algen. Un lugar mete-l na kau, kema, akabou. Pamodi mórti akabou. Spiritu di kel algen ka sta na kel korpu. Kel korpu é di téra, el ta torna en sinza. Di téra nu nase, di téra nu ta bai. É bíbliku. Anos nau. Anos nu krê faze un interu ki ta kusta 1000 kontu, 800 kontu, 500 kontu, na undi ki otu ta ba endivida, família ta ba endivida. Ku lojas pa odja se tu ten bolaxa, kafé, asukra i otu ta ba poi serveja, grogu, whisky, keki, pudim, torta. Gentis, nhos obi ben. Festa i kaxon di kel más karu ki ten. Abo bu sta gasta, imajina, bu sta ta gasta 400 kontu. Abo goi koitadu bu ka ten kel dinheru na vida go bu ta ora ku mori ta gastadu 400 kontu ku bo pamodi kalo kel 400 kontu na vida nha gente. Gente se erradu ou sta sertu? Si sta sertu nhos dedu pa altura. Agora mi ora ki mori si bu dan si bu sa ta dan 400 kontu ou 200 kontu pa pa ba fazi un investimentu pa nha vida midjora muito bom ma ko pon ami nta fla klaru mi ora ki mori pa ka pa ka gasta dinheru kel dinheru pa nha fidju ka gasta keman botan na mar. Ami é di mar, un ami gosta di mar, ami é di ilha. Si mori, nhos panha nhos bota na mar, ka gasta dinheru, ka gasta dinheru nau. Nho dinheru nhos fika kel, ami nka meste dinheru di ningen. I pa ka ten bibida na nha kaza, pamodi nka kre bibida la pa ba faze festa di nha morti. Algen kre da-m ser solidáriu, bu ta ser solidáriu ku mi. Ka sin? Mas, agora, pa bu panha-m pa bu kunpra-m kaxon di oru, pa bu ben pon na un kar karu pa bu pasian tudu ke lugar pa algen fika tristi ta odja dinheru ta bai PCC fla na múzika ya PCC. PCC tanbe. Stop, stop what? Nhos oia djentis, nhos oia mo ki na, na stranjera, nhos oia li. Nhos bate li, nhos odja la. Biden, stop blood. Nhos oia, nhos sa ta odja. Nhos sa ta oia djentis na manifestason? Ok. Djentis li sa ta faze manifestason di kontra prizidenti di Merka. Ah? Es sta na manifestason, ma manifestason di Merka é diferenti di Kabu Verdi. Kabu Verdi ku géra, ku prubléma, ku tudu kuza. Li manifestason na Merka, tudu algen ta panha se kartás, ta poi na mon, es ta fika tudu djuntu. Abo ta pasa na karu, es ta labanta. Kel-li ki é un prutestu ku kabésa ta uni mésmu. Nton, kuzê ki ta kontise é ki nos kabuverdianu nu ka ta da valor a vida. Si bu ka sa ta da bu irmon valor na vida, koxal óra ki e móre, bu da ataki, bu poi lutu, bu da pa dodu, bu mostra pamodi é bu irmon. Abo la ka ten valor más. Si bu mudjer ki nhos sipara, abo bu ka sa ta da fidju kumida, abo bu ka sa da-l dinheru pa sustenta fidju, abo bu ka sa da-l nada óra ki e móre, ka ten ki bisti lutu bu txora di bu ex-mudjer. Abo é ka é bu ex-mudjer. Si é bu ex-mudjer, e tene bu fidju pikinoti, da-l amor, da-l atenson. Abo mi, nunka un mudjer ki sipara di un omi, e sipara di se fidju. Anos ora ki algen móre ki nu ta ba da valor, kel-la ka pode, kel-la é inposível. Pamodi kuzê ki N krê fla nhos, kuzê ki N krê fala ku nhos, N krê fala ku nhos koza mutu inportanti. Abo bu vida ten valor. Abo vida di ser umanu ten un valor inkondisional, purki é un koza ki ninhun ser umanu ka pode da-u el, ka pode tra-u el. E ka ten direitu. Kel-la é un dádiva di Deus. Nton, ka bu ben valoriza algen óra ki móre. I tanbê nhos para óra ki algen móre pa nhos fla, Deus diskansa-l se alma, Deus da-l kel-li. Nhas kondolensia basta, nhas pésimu basta. Basta kela. Ó Deus dal kantu. Glória ka ten kantu. Glória ka ten paredi. Abo, N kau sen paredi ten kantu? N ka ta ntende nos povu. Un povu louku. Un povu doidu. Bu ta troka vida pa morti. Morti pa vida. Por enkuantu bu sta na vida, bu sta mortu. Ora ki bu móre, N ta ben da-u vida. N ta ben valoriza-u. Kel-la ka pode. That's not working. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos é koizas ben klaru. Si bu gosta di Alex, manda-m un mensajen oji i fla, Alex, N gosta di bo. Ô, si bu lenbra na mi na un mumentu, manda-m un mensajen, un alô. Ka bu djuga truki ku bu kabésa. Ka bu ben djuga truki ku mi pamodi di kada algen ki ta djuga truki é ku se kabesa. Abo omi ki ta poi mudjer kornu o mudjer ki ta poi omi kornu é ka sa poi omi nem mudjer kornu, sa poi bu kabesa kornu. Bu sa ta poi pamodi onestidadi sta na mi. Si ami N trai nha mudjer, N ka trai nha mudjer nau fizikamenti, ta oiadu pa nu ta mora djuntu, ma ami N trai nha kabesa pamodi Deus faze-nu onestu. Si ami N robau, N ka roba-u nau, N roba nha kabésa. Si ami N konta-u mintira, N ka konta-u mintira nau, mi ki konta nha kabésa mintira. Nhos sa ta obi? Nhos sa ta obi, gentis? Abo, tudu kuza ki nu ta faze é nos kabésa ki é ator, realizador, produtor i vítima di kel situason. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, nhos obi, muitu inpurtanti, nu valoriza konpanheru na vida. Nu valoriza konpanheru na vida. Nu ama konpanheru na vida. Nu rekonsilia ku konpanheru na vida. Óra ki N móre, ka bu purdua-m pamodi la bu ka ta konsi ningen ka ningen na vida ka ta purdua un mortu abo mo ku ta purdua un mortu abo purdua bu ten ki ten un toki un konversason bo ku kel algen ami pa N purdua-u N ten ki N ten ki ten ki ser bu prezensa pa nu papia pa N obi-u pa nu pudi txiga un enkontru ya dja sta tudu bon dja nu poi pas i nu fika djuntu agora Ago un algen na kaxon oi ka ta papia ku bo, el ta fla, Nai ka subiu, e mori ku magua pamodi bu ka perdoa-l ora ki e mori. Go ta fika riba kaxon ta fla, Bu perdoa bo la el é mudu e surdu, e ka ta odja, e ka ta ntende, e ka ta konprende, la ka ten nada. Pur isu ki N ta fla nhos un koisa mutu inpurtanti, algen sa vive na lua, ma e sta na tera. Ka bota bisikleta na lua? Panha bisikleta o a lua, bu ta su ta konsigi txiga lua. Bu ka ta bai. Nton é sin ki N kre fla nhos, objetivu des live, nu valoriza vida, nu valoriza vida. É na vida ki ten amor, ki ten onestidadi, ki ten mintira, ki ten vaidadi, ki ten orgulhu, ki ten maldadi, ki ten sabura, ki ten tudu kuza. Ten amizadi. Konversason, txamada na tilifoni, tilivizon, tilifoni, pega tilifoni bu txoma-m na mensajen. You can. Ah, é na vida ku ta faze tudu. Abo, abo un morti ten tilifoni, un morti ten tilivizon, un morti ta papia ku bo, un morti ta lê un livru. Kela ka ta izisti. U ki N kre fla ku nhos li é koiza muitu inpurtanti. Ami N sa ta fala koiza muitísimu inpurtanti. N sa ta fala sobri modi ki, yeah, you can, you can, sir. N sa ta fala modi ki nu debe tra proveitu di nos vida. Nhos sa ta obi? Modi ki nu debe tra proveitu di nos vida. Purki si nu ka sabe jeri nos pesoa, nhos obi, muitu inpurtanti, si nu ka sabe jeri nos amor, nos vida na morti ka ta jeridu. Ok? Dja N txiga na undi nha distinu. Un beju pa kada un di nhos. Nhos konpartilha es live li go. Favor. Thank you, thank you. Deus ku nos. Nu valoriza vida. Si N fazeu mal, txoma-m, bu purdua-m na vida. Na nha kaxon ka oa purdua, pamodi ka ta purdua. Si ami tanbe N sa xinti algun kuza mal, N ta txoma-u, N ta txoma-u, N ka ta txoma-u óra ku móre. Nton Deus da-m, faze-m lenbra tudu algen ki N ta pensa faze-m mal pa N pidi-l perdon. Pamodi é sin ki é pa nu faze pa la pa frenti, ok? Deus ku nos, ki nos vida ta ser kada vez más sklaresidu. Thank you, nhos konpartilha es live. Thank you, thank you.